Парти Иугонд Уӕрӕсе схорзӕхджын кодта республикӕйы студентты бархионты. Се хсӕн колл-центры архайджытӕ, стӕй амбулаторон рынчынтӕн сӕ хӕдзӕрттӕм хостӕ чи фӕхӕццӕ кӕны, ахӕм фӕсивӕд. Регионалон ӕххӕстгӕнӕн комитеты разамонӕг Едзойты Мараты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы иу рӕстӕг ахуыр ӕмӕ бархионы куыст чи кӕны, уыцы фӕсивӕд раппӕлинаг сты. Ныхас кодтой политикӕйы хи бафӕлварыны гӕнӕнтыл дӕр. Уый тыххӕй партийӕн ис сӕрмагонд проект «Политстартап», зӕгъгӕ. Любой молодой человек может принять участие. Фӕсивӕдӕй алкӕй бон дӕр у рагагъоммӕйы ӕвзӕрстыты бацархайын, уыимӕ ӕнӕ цӕттӕтӕй. Хъуамӕ уа парти Иугонд Уӕрӕсейы онг, науӕд та политикон партиты хыгъды ӕппындӕр нысангонд ма цӕуа. Студенттӕ-бархионтӕ тырнынц хорз хъуыддӕгтӕм, сты зӕрдӕргъӕвд ӕмӕ фӕзминаг. Партиимӕ ӕххуыс кӕнӕм ветерантӕн, стӕй архайӕм ӕндӕр ӕндӕр акцитыл. Медиктӕн мӕнӕ дӕр ӕрӕджиау уыдис ахӕм акци, бузныг сын загътам. Кӕсӕм ветерантӕм, хӕсты ветерантӕм, ӕххуыс сын кӕнӕм алы бон дӕр, нӕ бон цӕмӕй уымӕй сын ӕххуыс кӕнӕм, алы бон сын ӕвдисӕм ӕрмӕстдӕр фарӕстӕм мӕйы сӕм кӕй кӕй сӕ не рхъуыды кӕнӕм, уый тыххӕн алы бон сӕм кӕсӕм, ома ма сын дзурӕм бузныг.